Үтүө күн буоллун ытыкталла истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит Тэтим Саха радиотын Тэтим чааһа үлэтин саҕалыыр. Бүгүн ахсынньы тохсус күнэ оптуорунньук студияҕа режиссердар Ольга Степанова уонна Николай Слепцов, микрофоҥҥа редактор Эдуард Рудых үлэлиибит. Харсын ахсынньы онус күнүгэр Дьокуускайга үлэ кыбаартала креативнай кластерга Саха омук ойуутун-дьарҕаатын үйэтиппит этнограф, худуоһунньук, сөҕүрүйбэт күөртээх уус, уһуйааччы өркөн өйдөөх бөлүһүөк, айыы тыллаах сээркээн сэһэнньит, норуот маастара, Саха Республикатын Духовнай Академиятын академията, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Былатыан Ойуунскай аатынан Судаарственнай бириэмийэ лауреата, Таатта улууһун уонна Баайаҕа нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Борис Федорович Неустроев Мандар Уус аҕыс сааһыгар аналлаах улахан тэрээһин буолар Мандар Уус саха норуотун култууратын үйэлээх илдьитэ диэн тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын ыҥыраллар. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар Николай Иванович Егоров Баайаҕын Мандар Уус этнологическай түмэл дириэктэрэ уонна Лидия Петровна Шамаева Дьокуускай куорат Айыы кыһатын дириэктэрэ үтүө күн буоллун. Үтүө күн. Дьаарсын хассыарда 9 чаастан саҕаланар тэрээһин үөрүүлээх арыллыыта уонтан 9 чаастан бу быыстапкалар үлэлээн бараллар. Ол курдук тоҕустан Моҕол ураһа төрүт сатабылын кэрэһиттэрэ диэн Мандар Уус утумнааччыларын кылаан үлэлэрин быыстапката уонна Мандар Уус олоҕо хаартыска быыстапката, Мандар Уус кэпсиир диэн кинигэ быыстапката ити барыта 9 чаастан үлэлээн саҕалыыллар, киириитэ босхо доҕоттор. Уонна 10 чааска Борис Федорович Неустроев Мандар Уус бу Оҕуон сааһыгар аналлаах улахан тэрээһин үөрүүлээх аһыллыыта буолар уонна күн устата араас тэрээһиннэр ситими быспакка ыытыллаллар. Киэһэ 5 чааска диэри 5 чаас саҕана сомоҕолуур добун оһуохай буолар. Николай Иванович, дьэ бу түмэлгит бу тэрээһиҥҥэ кытта кэллэ, бу туһунан кэпсиэҥ да. Этиллибитин курдук ахсын чэ уонтан тахха хайысхалаах дьэ үлэ кварталын толору араас тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Биһи музейбыт иккис этээскэ. Бу саха тимир уустара бу музейга бэлэхтээбит тэриллэрин аҕаламмыт дьэ туруорабыт. Сүрдээх элбэх тэрил булуо, тимир мас уустара барытын аҕалыахпыт атын музейбытын хара буолар буоллаҕа дии. Ол иһин кыаттарбат билигин алта массыына иһэр туораатылар эбэни ону дьэ мантан киэһэ да туруоран оҥорон хассан иккис этээскэ кэлэн көрүҥ уустарбын ыҥырабын бу уус музейа тэриллиитигэр олох бэйэлэрин бөҕө өттүнэн буор босхо олох бэлэхтээбит тэриллэргитин аҕаллым аҕалан кэлэн көрөөрүн бу музей тэриллиэн бу Мандар Уус хайа музейдаах буолуохтаах буоллаҕа диэт ити диэри халгыҥҥа яммыта уотун ыраатта уонна бу 2015 сыллаахха уустар ыһыахтара буолбута ол иннинэ дьэ биһи бу эмиэ сылдьан да бу айыкаһар кытта бу республиканы биир гына кэрийэммит дьэ Бүлүүнэн да сырыттыбыт, Тааттаны да устатын сыйдыбыт, Өмөкөйөҥҥө да бара сырыттыбыт, кэнники дьэ бу Урал хайаттан бэттэх бырааттыы республикаларга тиийэ сырыттыбыт. Ол дьон бу дьонно көрбүппүтүн сахалыы сыһыаннаах быһаха сэбин-сэбиргэлин, саатын-саадаҕын устан оҥорон аҕаламмыт устарбытыгар биэрэммит убай сорудах курдук биэрбитэ. Ону дьэ ол ыһыахха дьэ батыйа ыһыахпыт диэн үҥүү кубуммут диэн сүрдээх элбэх оҥоһуктар аҕалан биэрбиттэрэ. Онон бу аан бастаан тэриллэригэр музей тэриллэригэр Саха тимир уустар музейа диэн этэ. Онтон мунньуллан барда, аны баайаҕаларбыт оттон тас да тас буолаллар. Олох феномен диэххэ сөп. Үс төгүллээн музей тэриллибит сирэ баайаҕа. Ону таһынан сурун ити музейдарын тэрийиитигэр эмиэ кэлэн хаста да массыынан тиэйэн барбыта. Уол дьонун онтон хаалбыт сөп. Онтон хаалбыт өссө хаамай сүөгэйэ үмэтэ үчүгэйэ. Дьону тастылар. Инньэ гынан бу 2004 сыллаахха. Мандар Уус саха олоҕун кирим түмэлэ диэн ааттаан нууччалата этнологический музейный комплекс Мандар Уус диэн. Аҥардас бу тимир уустара эрэ буолбакка эрэ, бу ака дьоҕурун, талаанын, саха төрүт үгэстэрин көрдөрөр сыаллаах-соруктаах саха олоҕун кэлим түмэлэ диэн. Ити түмэл диэн тылы туохтаабаппын гынан баран, били аатын туохтуурбутугар манна аҕа үөрэхтээхтэрин, учуонайдары мунньан группа тэрийэн баран дьолохо мөккүөр уһун унньуктаах ырытыы барбыта. Онно инник туохха тиийбиппит. Онон норуот бэйэтэ ааттаабыт аата хайан да Мандар Уус диэн ааттаах буолуохтаах диэн этэ. Уонна да бу саха олоҕун олох кэлимник көрдөрөр музей диэн. Ол иһин өйдөөх, күүстээх үлэ барда. Үс сыл үлэлээтибит. Билигин материальнай-техническэй база үрдээн хаҥаата. Дьон көмөтүнэн тугун оттон туох да мэлдьэҕэ суох үөһэ өһүөлээхтэрбит дьэ тойотторбут диэххэ дьоҥу өйдүүр гына өйөбүллэрэ наһаа үрдээх ол курдук Айсен Сергеевич Нукулаев Ил Дархаммыт төһө дьэ бу ону-маны аһаман дии турдаҕына бүтүн кэммит устуга буоллаҕа дии. Онно олох бэйэтэ күүһүнэн кэриэтэ уонна олох хонтуруоллатан туттарда. Билигин иннэнэн олоҥхо балаҕана диэн балаҕаннаахпыт улахан. Аны таһынан 1995 сыллааҕы тутуллубут инородческое училище диэн дьиэтэ баар этэ. Ону көһөрөн билигин улахан музей буолла. Онон онтон моҕол ураабыт. Тыынча баллааха киирбитэ. Ону таһынан кэнники биһити тас павильонынан ааттаатыбыт саха төрүт үгэстэрин көрдөрөр таһырдьааҥы саала. Билигин уус тэлгэһэтэ диэн усадьба кузнеца диэммит аллараа эмиэ уһайба оҥоро балаҕанын туттубут үрдээх интэриэһинэй балаҕан былыргылар хайдах демографияны баһарбыт балаҕаннара диэн ааттыыбын мин үрдээх интэриэһинэй креативнай баҕайы киһи кэлэн олорон ааспыт эбит бу анаайын дьэ уустар иккис ыһыахтара буолар баайаҕа уойбут баҕа чэрчитинэн Ол онно дьэ дьэ уустар тиийиэхтэрэ аҕай дии. Ол онно дьэ олорон эрэ дьонно уһааран уһааннарын көрдөрүөхпүт. Оннуттан бу эмиэ үгэстэрин быһыытынан бэйэм диэки уһархан тартахпына дьэ ол дойдуларын оһуктарын оҥорон илдьэ барыахтаахтар эмне. Үгэс быһыытынан Битик эппитим курдук бастакы уустар ыйахтарыгар киирии билиэттэрэ оннук этэ. Сүгэн кэлбитим. Онон музей оҥоһуллан тэнийэн бардаҕа дии. Онон билигин ми музейбыт сүрдээх чэ нууччалыы эттэхпинэ востребованнай буолла. Уолбут ииспит үчүгэй буолла олох быыс биирэ суохтар. Уол иис баарыгар сэттиилээх ыстыы хамаанда кэлэр. Быйыл үс аҥар тыһыынчаттан ордук киһи ырытта. Тема суолу-иис суоҕун үрдүнэн, онуттан истиэ-истиэлэр дөк тирэнэйдик баран кэлэллэр. Таарыйа убайы көрсөллөр. Онуттан музейыгар араас дьаһалбыт элбэх. Олор уҥа этти суон ахсыс үйэтээҕи көстүүмнэри оҥороммут дьону кэтэн прокаттан түһэллэр, туохтан аатыналлар. Ухатырдытан таҥнан түһэллэр. Маҥыр ураһаҕа тиийэн Дьоннук бэйэлэрэ сахалыы таҥастаах кэлэн түһэллэр. Хааска өйдөбүнньүк буоллаҕа дии. Бииргэ сылдьыбытын аһаабыт таххан хаалыа. Ото хаасканы үйэ тухары сылдьар буоллаҕа дии. Ону таһынан дьэ үрдээн дьикти кэспэнээттэрдээхпит саха быһаҕа диэн. Ону тутан хааска түһэллэрин аартыналлар. Биһиги улуу тустукпут айаллааһарап тиийэр даҕаны уотутуу таҥыннаран бараммыт хааска түһэрэн дьону тарҕаппыппыт. Бэйэтэ эмэ тарҕаппыта махтал айалга. Инньэ гынан бу быһах бэйэтэ туох буолла. Билин курдук. Би музейбыт сүрүнэ кэспэнээтэ. Онтон онтон олохтоох уустар оҥоһуктарын ону атылаатык атылыыллар. Музейбытын дьон наһаа эргээтэ. Ону үлэ хамнастаҕын уол туругунан бу туох баар былааннабытын толордубут, толоро сылдьабыт. Дьэ үчүгэй кэллэктиип үөскээтэ. Наһаа үлэһит кыргыттар бааллар. Иннинэн дьэ үлэ үлэбит бара турар. Онон дьэ уустарбын дьэ биир идэлээхтэрбин харсан убайбыт выставкатыгар биһиэхэ иккис этээскэ турабыт. Онно кэлэн көрүн, испиэһи оҥордубут, хайаатыбыт, испиэһэккэ бааргыт тыы баарымнан көтүтэн иһимиэхпитин сөп, ону көннөрө диэн. Ону оҥоһуктарбытын эмиэ кэлэн көрөн, хайдах туруктаахтарын этэн үбэлээн бараргытыгар ыҥырабын. Онутан уустар мунньахтара буолуохтаах, онно кэлэ таарыйа дьаллара буолуо. Онон бука барыгытын хахам дьонун дьэ бу Мандар Уус утумнааччыларын, үөрэнээччилэрин, уһуйуллааччыларын оҥоһуктарын көрө дьэ бу 12 иһинэн кэлэн дьэ көрүҥ, сылдьан ыалдьыттаан диэн ыҥырабын. Киириитэ босхо. Киириитэ босхо. Көрөөччүлэргэ санатабын. Дьэ Мандар Уус бу саха төрүт култууратын тарҕатааччы, саха норуотун культуратын үйэлээх илдьитэ диэн мээнэҕэ этиллибэт. Бу култуурабытын, оһорбутун, мандарбытын, сатабылбытын, итэҕэлбитин кэнчээри чакка тиэрдэр сорукпут бу өбүгэлэрбиттэн өбүгэлэрбит туохтара уллаа дии кэриэстээн хаалларбыт уһуйуулара бу Мандар Ууска оҕо лааҕыра үлэлии бу туһунан хаһан хаҕаламмытай бу үлэ уонна Лидия Петровна 2 тыһыынча ыллаахха ити аҕаламмыта республика араас муннуктарыттан икки сезоннаах аҕаламмыта иннэ бутун эми өр толкуйдаан ырытан оҥорон дөмөкүйэн Изабелла Александровна Сивцева диэн үлэлиин культура үлэлии кэллэ пробивной ба киһилээхпит. Ол киһилэ буковробутун туруоран уубутун көтүтэн икки тыһыынча сыллаах ханна туһуоҕу тэрийэн дьонно икки сезоҥҥа үлэлээбиппит республика араас муннуктарыттан дьоҕулар боо кэлэн үөрэммиттэрэ онтон дьэ айдан-айдан билигин билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлиир үлэлии турар уоллааҕар онтон дьэ Ани кыһа оскуолалара кэлэллэр, 2 тыһыынча уоллаахха аны гимназияттан кэлэллэр, улуус гимназията кэлэр, куорат 12 нүмердээх оскуолатыттан Александр Көстөкүнү Чирээйэп оҕолорун сылаайа эмиэ билиҥҥээҥҥэ дылдьар. Онон Тыманы ахсаанын билии суох, уларыт буолан түмэннэ оҕо үөрэннэ. Ону мин бу куоракка дьэн билэбин. Үөһэтэ хантан доруобо диэн аҥайыллар. Көрбүтүм улахан буол киһи турар. Хаһан эрэ хаһан эрэ дьыбыт оҕо. Барылын билбэт буллаан. Наһаа үчүгэй, ону да наһаа үчүгэйдээх аныыллар, онно хайаан да кэпсииллэр, дьэ онно дьон онно гыммыппыт, манна гыммыппыт диэн. Онон бу убайбыт биир сүрүн үөрэҕэ уһуйуу, такайыы, үөрэтии диэн ити өйдөөх интэриэһинэй педагогическай бэйэтэ көрүүлэрдээх уол ону дьолокко кииллэрэн олору оҕо бэйэтэ тутан-хабан бэйэтэ кыттыһан үлэлээбитэ туох да дьоһун буоллаҕа дии наһаа мин астына көрөбүн оҕо бүтэрэн быйаан охсон бүтэрэн баран кулуурунан илииннэр манна Ону туран линейка тураллар дии. Харахтара бара турар буолла. Үчүгэй Аны оннук дьиэлэрэ киһи кэлэр буоллахтара дии. Ону убайбыт этэр бу. Бэйэтэ быһа оҥостон, бэйэтин илиитинэн быһа оҥостон да бу киһи ыраах эр буолар, эр киһи буолар диэн. Ону ол дьиҥнээх элбэх төрөппүт биэҕэ этэр. Туаттаах иһитэн ыыттыбыт. Бытаты киһи кэллэ Бэйэтин кыйбыт киһи буоллаҕа дии. Тимир диэн оттон кытаанах тэрил буолла. Ону кыйбыт киһи бэйэтин кыайар буоллаҕа дии. Оннук. Оннук. Лидия Петровна. Биһи буоллаана 2005 сыллаахха били төрөппүттэр туруорсууларынан арыллыппы быйыл ити сүүрбэ сылбытын бэлиэтээтибит. Онно да хара маннайгыттан били ийэ тылы эн хайыннарыаххын баҕарар буоллаххына төрүт дьарыгы кытта ибэстээн ыытаҕын. Онно Махар маннайгыттан ти Галина Семеновна Санаайа ый өйдөбүлүнэн онно ый аайы араас тэрээһиннэр ыытыллаллар этэ. Онно удьуор утум диэн дьарыктары дьарыктарга биһи араас идэлээх дьоннору ыҥырааччыбыт. Онно оттон биллэн туран Мандар Уус курдук кини үйэтигэр биһи бу баарбытынан ола мин дьоллоохпун дии сананабын. Ол түгэни хайдах мүччү тутуоххунуй? Ону бу оскуолабытыгар эмиэ итиннэ удьуорутум дьарыкка көрсүһүүгэ ыҥырбыппыт аан бастаан. Онно бу Николай Ивановиһы кытта Николай Иванович оло уҥа илиитэ буолла баайаҕын кэлэн баран, ону оҕолору кытта били көрсүһүү буолбута. Онтон Һылтаан дьэ ол били көрсүһүүлэр ситиммит онтон саҕаламмыта. Онтон ол 2010 сыллаахха ол иннинэсэ били туоха ааҕыыларга кыттыыппыт быһылаах бастаан. Онтон дьэ уон сыллаахха бастаан дьэ бу кэпсэтиинэн лааҕырга тиийбиппит. Онтон ылата бу атырдьах ыйын уонус күнүттэн сүүрбэтин сүүрбэтигэр дылы хайаан даҕаны биһи оскуолабыт хомунан хайдах да буоллун олох хайаан даҕаны мандар кыһатыгар ол хомунан тэриллэн Уолаттар бастаан этэ, онтон ыйа-баайы кыргыттар эмиэ сыстыбыттара, кыргыттар була иистэнэллэр этэ, онтон була ити туох ураһа тигиитигэр ис тас уонна испэ ис испэ манык таспаны тигэргэ кыттыспыттара төрөппүттэри кытта инньэ гынан буоллаҕына итиннэ уола уол эрэ буолбакка кыыс эмиэ били төрүт дьарыкка сыстан били хайдар үүнэр ононтон Хаамай интэриэһинэй диэн бу оҕолор хас сарсыарда аайы Борис Федорович кэпсээнин истэллэр. Ол күммүт онтон саҕаланар. Онтон зарядкалыыбыт, хамсанабыт, онтон дьэ киирэн хайаан даҕаны бу атах тэпсэн олорон бу мандар ууһу истэр диэн бу наһаа үчүгэй дьол буоллаҕа диһэп. Ону кини кэпсээнэ хайдара оҕо тиийимтиэ наһаа үчүгэй били түгэннэри кини кэпсээтэ даҕаны ол туохха эйгэ киирэн хаалаҕын уонна кинини кытта тэҥҥэ айаннаан ол хайдахтаах курдук били оһуору били хомуйан олох били ойуурга үстүү күн игин чэ хаста күнү быһа нэдиэлэни нэдиэлэнэн барарын сылдьарын онно то үс күн били бу киһи айылҕаҕа айылҕаттан тэйдэҕинэ били үс күн дьэ ол хайаабакка били утуйбакка хайаабакка айылҕалыын кытта алтыһан дьэ чуор кулгааҕа арыллаан, туох баара иэйиитэ, өйө, санаата барыта айылҕалыын биир курдук хитимҥэ киирэр эбит. Онон ол курдук биһиги холор бу тыаҕа олорор да буоллун, куоракка оһуоба буоллаа дии, бүөлэнэн хаалабыт буоллаа дии. Ол иһин айылҕалыын алтыһар бу тыа оҕолоругар, тыа олохтоохторо просто ымсыырабын. Тоҕо дьэтэргин айылҕалыын күннэтэ алтыһар дьон уонна бу туох төрүт дьарыгынан, төрүт аһынан, бу били сибиэһи салгынынан тыынан хайдахтаах курдук бу дьоллоохпутун биһиги бачча үлүгэр элбэх сир биһи өбүгэлэрбит биһиэхэ анаан бу хас миллиард сир диэбиттэрэй бу гаһири биһиэхэ бэлэх гынан бу аппаҕыйах киһиэхэ түс сүүстэн эрэ тахса тыһыынча нэһилиэнньэлээх оттон мөлүйүөнү кыайбат нэһилиэнньэҕэ бачча курдук улахан сири хаалларбыттар дьиҥинэн ыллахха аан дойду барыта ымсыырар буолла бу хайдахтаах курдук бу кинилэр кыбыллан сорохтор улуу омуктар сүүнэн мөлүйүөннэн ахсааннаах омуктар сирэ суохтар биһи буоллаҕына итиччэ улахан ону били биирдэ туохха өппүтэ ити университеттар чинчийэр үлэ ити мин балтым Александра Прокопьева кини студеннары кытта чинчийэр үлэни ыыппыта бу хаха хаха омуга баар буоларыгар туох төрүөт баарый диэн онно биһиги ол ол киниэхэ кыттыһар биһи арый эрдэ тиийбиппит онно били атырдьаҕын саҕаланыыта онно дэриэбинэ олохтоохторуттан интервью ылбыппыт сөп ону били көрөҕүн була ити иитэр үлэ эмиэ барар онно били ким эрэ били кыбыстанньаҥ эҥин дьонтон били интервьюларыгар эҥин туохта кыбыстар оччоо били сытыы хоту оҕоҕо сыһыараҕын инньэ гынан дьэ били ол ыйытыыларга эппиэт хоруй ыланнар били ол түмүгүнэн буоллаана саха төрүт дьарыга баар эрэ буоллаҕына сүөһү иитиитэ ити били тыа үлэтэ баар эрэ буолла төрүт дьарык баар буолла омук баар буолла саха омук баар буолар диэн түмүк ити ыстатыйа таххыбыта онон буоллаҕына итиннэ биһи холобур хайын аайы ити кыттыһаммыт бу куорат оҕолоро ити мандар уус курдук бу кини кыһатыгар били кини этэр дии уол оҕо били эриллэн-эриллэн эр киһи буолар диэн ол аты кыһалҕаны эрэйи бу маны этинэн-хаанынан билиэхтээх диэн биһи буоллаана билигин итини тыытыма итиннэ ыттыма оннук гыныма диэн буойуу-хаайыы хааччахха иитэбит ол иһин буола оҕолорбут олох били уол оҕо кыыс курдук буолан хаалла кыыс оҕо буоллаана төттөрү били дьэминээх били көҥүл барда ону була мандар уус эмиэ кыргыттарга эмиэ наһаа үчүгэй этэр алааска э мээнэ кыыһы бэйдэ ыытыахтааххын кини дьиэтигэр хаһайка буолуохтаах диэн. Билигин биһиги угуйукка барыаххайын, угуйукта көрүөххэйин, истиэххэйин, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Телефоннэрбит 32 00 66 32 11 66. Эһиги тэтим чааһын истэ уонна көрө олороҕут. Бүгүн ахсынньы тохсус күнэ оптуорунньук сарсын Дьокуускайга үлэ кварталыгар Мандар Уус саха норуотун култууратын үйэлээх илдьитэ диэн Борис Федорович Неустроев Мандар Уус 80 сааһыгар аналлаах улахан тэрээһин буолаары турар. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар Мандар Уус саха олоҕун кэлим түмэлин дириэктэрэ Николай Иванович Егоров Баайаҕын уонна Дьокуускай куорат Айыы кыһатын дириэктэрэ Лидия Петровна Шамаева телепиэннэрбит 32 00 66 32 11 66 Биһиги бу ааспыт түһүмэххэ Лидия Петровна эн кэпсээн испитиҥ дьэ ону халыы кэпсиэҥ да. Тоно бу иитии диэн миһаныахпар бу иитиллэр диэнтэн буолаа дии. Иитиллэр ол төрөппүтүн көрөн былыр былыргаттан киһи иитиллэр буоллаа дии. Онтон хомойуох иһин билигин буоллаана оҕо төрөппүтүн көрөн иитиллэр кыаҕа суох үксүгэр төрөппүтэ күнү быһа үлэҕэ ханна эрэ сылдьар, тугу гынара биллибэт уонна ол иһин буоллаана били кини маннык туох ситим хүтэ хүтэн хаалла диэн саныыбын. Онтон тыаҕа өссө те төрүт дьарыктаах буоллахтарына, ынахтаах сүөһүлээх буоллахтарына, уһанар дьарыктаах буоллахтарына оҕо көрө сылдьан хим биир бу уһуйуллар иитиллэр буоллаа дии. Ол иитиллэн киниэхэ били иһигэр хим биир хас биирдии киһиэхэ били бу сайына этэринэн ийэ кутугар барыта киһиэхэ кыаҕа барыта суруллан кэлэр диэн. Аха, бэриллэн урукку өбүгэлэргиттэн барыта баар диэн, ону эн бу олоххор баҕардаххына, ону хайаан даҕаны таһааран, били кыттыһан, оҥорон киирэн барыахтааххын. Ону биһи буоллаана үксүгэр бэйэбитигэр били кыахпытын бэйэбит бэйэбит сабыннабыт, ээ мин хаһан аны хатыахпыный, атын дьону көрөбүт. Атын киһи ол оннук наһаа үчүгэйдик оҥорор, кини оннук, оннук талааннаах. Онтон миэхэ ол суох диэн. Оннотооҕор били төрөппүттэртэн ыйытаҕын эн оҕон туох талааннааҕый, туох дьоҕурда этэ, ээ уох миэхэ мин оҕобор туох да уох диэн. Оттон туох да уох диэтэххинэ уох буоллаа дьэ уоҕу кытта уох идэр. Хас биирдии ийэҕэ баар талаан муҥура уох. Ону ийэ кукка барыта баар. Ол гынан баран тугу баҕардын, ону кини боруобалаан оҥорон иһиэхтээх. Ол иһин ити уус буоллун, ити иис буоллун, ырыа, тойук буоллун ити саамай киһиэхэ били киһи ийэ кута үөрэр-көтөр, бу киһи ис кыаҕа арыллар били туохтара. Онон була ол дьоҕурдарынан хайатахтарына киниэхэ ол өбүгэттэн кэлбит билиитэ сыыйа-баайы барыта арыллан арыллан ол иһин көрөбүт дии талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн бу тугу барытын хатыыр. Ону ол аата кини бэйэтигэр мин мөлтөхпүн мин хатаабаппын диэн били халыып санаата суох кутталыттан босхолонон аҥар кырыы боруобалаан иэхэнэ ол иһин буоллаана билигин ити бу норуот маастардара хайдахтаах курдук пандемия бириэмэтигэр ити били этэргэ дылы чуумпуран олорон тибилиин кэпсэппиппит киһи маннык чуумпурар кэмнээх болооднаар үлэҕэ ханна эрэ буолбакка били дьиэ дьиэбитигэр олорон дьон бу хаха талаана өссө арыллан хаха хатаабатаҕа суох диэн хайдахтаах курдук били бу билигин эдэр дьоннор талааннара арыллан дьиэлэрин туохтарын барытын наһаа үчүгэй киэргэтэллэр дии ити иһин биир өбүгэттэн кэллэҕэ дии онтон мандар уус буоллаҕына ити хитини олох били айылҕатынан иминэн барытынан хэрэйэн билэн инникини өтө көрөр талааннаах дьоҕурдаах буолан кини хайдахтаах курдук били дьон сэҥээрбэт бириэмэтигэр ким да наадыйбат кэмигэр ити сүтэн оһон хаалыахтаах били билиини, төрүт билиини кини мунньаан, барытын олох ытык анала буолан кини били бэйэтин айыылартан аналын үчүгэйдик бэйэтигэр иһийэн иһиллэнэн билэр буолан, онтун олоххо туох да буолбутун иһин бу дьон сэҥээрбэтин, хайаабатын үрдүнэн иһин биир оҥоро сылдьыбыт, оҥоро сылдьыбыт, ону били отонноотоххо оҥоойук туоларын курдук. Ол иһин хас биирдии киһи биһи оҕону эмиэ бу дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ бэлиэтээн көрүөхтээхпит. Оҕом туохха дьоҕурдааҕый, тугу гынарый, кини ордук холой иллэҥ кэмигэр тугунан дьарыктанарый, тугу гынарын сөбүлүүрүй, хайаан да онно ол ону өйүөхпүтүн наада төрөппүттэр. Оччоҕуна били һыйа-баайа ол условиены тэрийэн уруйдуон баҕарата, оччону уруһуйдуурга киниэхэ условие тэрийэн били оннук тугу тэрийиэххэ эйгэни тэрийэн иһиэххэ наада. Онтон норуот маастардарын эйгэтигэр ити улааппыт оҕо барытыгар сыстаҕас буолар. Онон билигин ити холор биһи айыы кыһатын туһугар хола саха хатаабат хатыырын барытын оҕо хатыыр буолуохтаах диэн ханааттан сайыны быһа ити араас дьарыктарга, араас лааҕырдарга барытыгар ити баайаҕа тиийэ барабыт. Но биллэн туран билигин ити айана били хааччах били барыта били туох дии хаһаби аны сыанабыт эмиэ үрдээтэ ити эмиэ хааччахтыыр ол гынан баран туохтан даҕаны иҥнибэккэ киһи бу холор дьиэ кэргэнинэн да барыан сөп холор бэйэ да икки ардыгар эмиэ талааннаах дьоннор эмиэ элбэхтэр биһиэннэри холор дии айыы кыһата били улахан оҕолор бараллар мандар кыһатыгар онтон бу бэттэх кустук лааҕыр диэн ити алаас ыала өйөөннөр Төхтүргэ Мэҥэ Төхтүргэ төрөппүттэрбит бааза атылаан биэрбиттэр. Онно ити Мандар Уус үөрэнээччитэ Федот Николаевич Максимов кини уус буоларын бу нэһилиэк өссө билбэт эрдэҕинэ ол онно тахсаммыт дьэ кини бастаан дьэ уһанан хайаан бу оҕолору эмиэ уһуйан киирэн барбыта кыра оҕолору. Онон утум инник салҕанан бара туруохтаах диэхинибин. Биһиги төлөпүөннэрбит 32 00 66 32 11 60 биһиэхэ истээччибит эрийдэ. Болҕойобут. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Санааларбын этиим эрэ. Бу кэпсэтэргэ эттэ. Бу вообще маннык кэпсэтиилэр наадалар эттэ дьигинэн. Ол гынан баран эттэ. Биһи тыаттан туох бата тыаттан саҕаланар ээ дьигинэн. Тыаҕа биһи национальнай колориты төрүт киллэрбэккэ олоробут эттэ. Биһи, биһи кэпсиибит уустары арааһына ити киэргэтэр дьоннору араас көрүҥүнэн иһи балаһыанньаларгытын ким быһах оҥорооччу, оннук маннык киэргэл оҥорооччу диэн кэпсиир гынан баран, ситинтиккит тыа туох барыта тыаттан саҕаланна тыаҕа национальнай калорий суоҕа. Олор үс мас бүтэйдэринэн бара олороллор этэ. Бу маны бөһүөлэк главаларыгар иитэр ханна эрэ үчүгэй учууталлар иһин оҕолорго кэпсэтиини ыытаннар туох бата дэриэбинэттэн саҕаланар буолан дэриэбинэ кырыһыбай буоллаҕына оҕо ханаата кэлэн дэриэбинэҕэ хаалыан сөптөөх буолла диэтэ. Ити боппуруоска туох тугунан муҥурданымыахха наада. Это просто ити уустарынан муҥурданымыахха наада. Оскуолаҕа оскуолаттан саҕалаан күүскэ үлэни ыыттахпытына биир бөһүөлэктэрбит национальнай колориттаах буолуохтарын сөп. Ону иһэн аларга хайдахтарый? Байбал байаҕа тиийэр, колориттар онно бааллар. Иван Турантаев. Иван диэн. Куруук истээччибин, элбэх тириэнэ боппуруостары биэрээччи. Оттон бу биһи омук буолар, омук быһыытынан биллэр туохпут итиэнэ колоритин буоллаҕа. Мандар Уус этэр, омук түөрт тирэхтээх диэн. Тыла-өһө, кини культурата, кини итэҕэлэ диэн. Онно хаамай сүрүн эти билин Лидия Петровна этэн аһарда сирэ-уота диэн. Бу миллион аҥарында кыайбатахалар Россия алта гыммыт биирин, биэс гыммыт биирин тыыннаан олордохпут дии. Баалаан диэбэппин тыыннаан ханна даҕаны тиийдэххинэ киһи өйдөбөтөх бэлиэтэ буох ирдэр уохтар. Онон бу түөрт хайысхабыт чиҥ тирэх буол чиргэл буоллахтарына омук өһөр-өстөр өһөр кыаҕа суох диэн. Олох хаамай кэтэр диэхинибин. Тоҕо омук буолар бэлиэм тылгар буолла. Тылгар, культураҕар уонна итэҕэлгэр. Ититэ тылга, культураҕа дьэһиннибит, быһынныбыт, дьэ колориппыт суох, иҥин диибит гынан баран тылбыт саҕа бу аакалар тылларын аҕа үөрэтиллибит тыл буох. Ону билин туттулла сылдьарынан государство уровнигар иккис тылбыт дии. Таххыбыт тыллаах омук наһаа аҕыйах. Баара оҕо мөлүйүөн аҕарын кыайбааха. Культура өттүнэн ылан көрдөххө бэйэт көрө сылдьаҕыт аан дойду таһымыгар таҕыстыбыт. Ханнык бары эйгэҕэ. Баара оҕо кытай биир улуустатын саҕа нэһилиэнньэлээх бу хомуга. Спорт өттө буоллун, туох өттө буоллун. Онон киһи бэйэтин хэннэлэрэ наадата суох диэн. Аамай сүрүн кыаххабын иннэ төрүөх диибин. Төрүөхпүт суох. Аны кыччат төрөбөт буолла. Бу туох быһыытынан демография окуонун быһыытынан 130 сылынан олох 300 эрэ 200 эрэ курдук буолуохпут. Иннэ үрдэ болҕомто ууруллуон наада. Өссө биир истээччибитин болҕойуоххайыҥ. Күүтэн олороллор. Алло. Алло, дорооболорун. Дорообо. Үтүө күнүнэн Булуҥ Булуҥ улууһуттан Баалай Иванович Бурцев диэн тиийдим. Дорообо. Дьэ бу үчүгэй баҕатык сэһэргэһэ олох аһаҕастык аһаҕастык сэһэргэһэ олороллорун олус сэргии иһиттим. Бу билиҥҥи поколение уол уол оҕо кырдьык да биһи тыйыс, тымныы, чысхааннаах дойдуга олорор дьоҥҥо кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ такайыллан, үөрэтиллэн, мускуллан, тоҥон-хатан олоххо бэлэм киһи тахсыахтаах этэ. Ити бэппэҕэтик эттилэр билиҥҥи поколениеҕа итини тыытыма, маны тыытыма диэн итинэн биһи үчүгэйгэ тиийбэтибит. Медицина этэринэн да билиҥҥи поколение диэн уҥуоҕунан улаатта дии-диибит ити күн буруйдуубут, айхаллыыбыт, интиэрбит үчүгэйгэ буолбатах эбит. Улаатар кэмигэр ноҕуруусканы көрсүбэккэ, уҥуоҕа халыҥаабакка, онтуон ситиһиннэрэ мээнэ улаатан билиҥҥи поколениеты улахан уҥуохтаах титии күлсэр, сэргиир дьоммут улахан ноҕуруусканы тулуйбат, тыйыс тымныыга таххыбат курдук поколение буолан хаалбыт эбит. Онон билиити дьонтон улахан үлэни биһи курдук кууллаах бурдугу сүгэ-сүгэ уотурбаны таһа-таһа кыһан уҥа-хаҥас быраҕаттыыр кыаҕа суох дьоннор поколениены таһааран эрэбит. Онон буоллаҕына бу оскуола эрдэхтэн үчүгэйдик үлэҕэ үөрэтиллэн, олоххо такайыллан, күн бэйэлэрин инники олорор олохторугар бэлэм дьон таххалларын туһугар улахан киэн далааһыннаах үлэ барыан наада. Биһи туһунан условиялаах, туһунан климаттаах дьоҥҥо туһунан дьону туһунан саха омук диэн айыллыбыт норуокка оннук сөбэлэми оскуолаттан такайыллан улахан киэҥ программалар айыллыахтарын наада. Сөп. Ол курдук мин Махтана өссө биир истээччитин болҕойбут. Здорово, Здорово. Москвабын. Баягын обойу мин көннөрөбүн. Тыыннаан диэн буолбакка иччилээн олоробут биһи. Бүлүгэрдээх чымаан дойдуну, бүлүгэрдээх туох муус хаар дойдуну иччилээммит отон бу олордохпут дии. Онон иччилээн олорон олоруохха диэн этиэххэ наада. Уонна буоллаҕына убайым, биир убайым кэпсээн турардаах. Борис, Борис туһунан. Туох диэн, Төҥүлүнү бүтэрдэҕэ дии Борис. Төҥүлү орто оскуолатын 16-15 сыллаахха туохха Владивостокка аатырбыт Русский остров диэҥҥэ ону карантиҥҥа сытаннар морфлокка бараары сытаннар бииргэ иһиллибиттэр ол мин убайбынаан ону буоллаҕына кэлэн купецтар диэн кэлэллэр туохтан войскаттан ону талан ылаллар маннык бу киһини бу уолу мин ылабын бу уолу мин ылабын диэт ону Борис барахсан кырата да эбэт харата да эбэт эбит аны туран хочо тардыммат эбит ону туохтаабаттар эбит ылбаттар эбит. Чонто кэнники киһи күннээх балык ыамнаах буоларны отон Мандар Уус диэн бу улуу саха саха дьонугар олох улуу бөлүһүөк буолла дии. Онон буоллаҕына ити саха өһүн хоһооно олох сөпкө таайар эбит. Киһи күннээх балык ыамнаах. Борис Борис Мандар Уус дьэ билигин күнэ таҕыста туоҕа күнэҕэ күөрэйдэ диэн этэбин. Чэ уонна убайбытыгар доруобуйаны баҕарабын. Махтал. Сөп. Манна буоллаана туох диэн этиэхпин бары Мандар Уус ити Борис Федорович били туох кыыска кыыс иитиитигэр улахан болҕомтону ууруохха диэн эппитин наһаа сэргээбитим. Маннык диэн этии баар дии. Бу омук анала отон кыыс оҕо омук анала диэн. Ол гынан баран омук анала атын омукка ол кэргэн тахсан дуо атын улууска ханна эрэ баран барарын буолбакка атын өйдөбүллээх эбит. Кини дириҥ өйдөбүлэ бу кыыһы хайдах иитэҕин даҕаны омук оннук барар иитиитэ диэн. Оннотон холобура дии биир таксист били Орто Азия таксиһыгар ол олорсубутум уонна э хайдах бу омук хиригэр омук хириттэн кэлэҕит Киргизия курдук уонна оҕолоргу нууччалыы үөрэнэллэр уонна төрөөбүт тылларынан бу оҕолоргут билэллэр музыкаларынан тугун барытын олох хааччахтаммакка эрэ этикилэр көҥүл сылдьаллар сөп ону буоллаана этэр биһиги бу ийэлэрбитин дьахталлары дьиэҕэ олордобут мин сүүс үлэҕэ үлэлиэм ол гынан баран мин кинилэри хааччыйабын диэн бу ийэ кыыс кини дьиэ иһигэр манык суолталаан кини холор билигин биһи тас өттүгэр баран хааллыбыт дии ханна эрэ үлэлии тугу эрэ ыһысса тугу эрэ хайыы дьэбит дьиэҕэ ким да суох. Онон били оҕо бэйэтэ бэйэтигэр олорор уонна күнү быһа төлөпүөнтэн арахпат. Ол бу түмүгэр оҕолорбут бу төрөөбүт тылларыттан даҕаны тэйдилэр. Ити буоллаҕына тугу этэрий ити биһиэхэ көрдөрөр бу дьиэҕитигэр болҕомтоҕутун ууруҥ. Ийэлэр, эбэлэр дьиэҕитигэр баар буолуҥ эһи бу дьиэ тыынын иччилиигит, эһиги бу тыынын, эһи бу омук аналын оҕону иитэн таһаараҕыт. Бу оҕону холор кыра эрдэҕиттэн кини бу кыыс оҕо ити билигин истээччи ыйытта дии холор бу хайдах киэргэтэбитий дэрим ону кыыс оҕону бу холор бастаан кини бу бэйэтин таҥаһыттан бу хоһуттан кини мандар этэр ити бу холор бу хоһугар кини көҥүл буолуохтаах дьиэтигэр тиэргэнигэр тугу гынарын барытын хайдах бары киэргэтэрин кини көҥүл биэриэххэ наада диэн Ол гынан баран маннык туохха таска бар ыыппакка олор билигин буолабыт куоракка дьэ олор ханна эрэ хоноллор ханна эрэ үгүлэйди барар оннук көҥүллээбэккэ ото уол оҕоҕо көҥүл биэриэххэ наада кини тугу баҕарарын оҥоруохтаах таска ону дьэ оҕуннун да хайаатын дьэ кэһэйдин да хайаатын кини оҥоро үөрэннэҕинэ ол олох ыарахаттарын кини ааһар буоллаҕына бэйэтин бэйэтэ сатаан халайынар буоллаҕына бу оҕоттон туох эрэ тахсар диэн сөп Ол иһин буоллаҕына итиннэ ити туохтыахха наада иитиибитигэр били суолталааһын бу хас биирдии оҕобут биһиэхэ бэлэх курдук кэлэр буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына кини туох дьоҕурдааҕый кинини суолталыахха. Билигин угуйукка хотохтобул ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһиги тэтим чааһын истэ уонна көрө олоргут биһиэхэ студиябытыгар истээччибит эрийэр. Алло, болҕойобут, дорообо. Дорооборуҥ, Бобулева кытылыттан, сүдү дойдуттан тоҥустуу Тамалакаан диэн Дьулусхаан Баппаҕай кыттыһабын. Билигин бу үрдэ биирис үйэҕэ үтүрүйсүүлээх, хабарыйсыылаах, омук курдук суох оҥорсуулаах, бэл дойду кытта суох оҥорсуулаах үйэҕэ үктэнэн, үктэнэн олоробут. Дьоннор Борис Неустроев дьоннор үөскээһиннэрэ биһи омук курдук тыыннаах хааларбытыгар биир улахан төһүү буолар. Итини кыайан өйдөөбөккө сылдьыбыт баар дьон Онон ити билигин Борис Неустроевка салгыы үлэлииригэр туох баар көмө оҥоһуллуохтаах дии саныыбын. Мин бэйэм судаарыстыба өттүттэн, салалта өттүттэн үбүнэн-харчынан ону-маны тутан биэрэргэ игин оччоҕунан ол далааһына кэҥээн киирэн барыа этэ ди. Уонна бу кэпсэтии тамаҕынан өйдөөбүппүнэн мин ити кэлин холбоннум сиртэн кэлэн баран өйдөөбүппүнэн саха омук хайдах тыыннаах хааларын туһунан кэпсэтии бара турар быһыылаах. Онно мин биэс хайысханы бэйэм ааҕан-суоттаан булбутум, онтубун этэрбин көҥүллээн диэбэппин, оттон этээри этэр буоллаҕым дии. Ол кэмэ буола сатаабаппын. Бастакытынан, ити олох сөпкө эттэ манна кыттааччы киһи тылбыт, өспүт уу сахалыы буолуохтаах. Ону инньэ диэччи киһити бэйэҥ култуура да култуура дии олороҕун дии. Култуура диэн грек тыла, баар-уоҕа төрүт үгэс диэн. Дьэ итини таба тутта биһиги Борис Неустроевпыт. Сөп. Иккиһинэн, уу сахалыы ааттаах-суоллаах буолуохтааххын. Уу сахалыы аат диэн өйдөнөр, суол диэн тугуй? Суол диэн бу дьайыы. Уу сахалыы ааттанныҥ даҕаны, уу сахалыы дьайан бараҕын. Действие өйдөбөт буоллаххытына. Бу кини баһылаатаххынан, эн өбүгэҥ долоҕойуттан генетическая памяттан атын омуктар өркөн өйдөөхтөрө билэн эрэллэр. Өбүгэҥ долоҕойуттан өбүгэлэриҥ сатабыллара, билиилэрэ, аар айыы үөрэхтэрэ, онтон таххыбыт аар айыы үөрэхтэрэ уһуктан тиллэн кэлэр. Дьэ ол кэллэ даҕаны, кэллэ даҕаны, эн аар айыы үөрэҕи билэр буолаҕын, Онтон ханнык баҕарар итэҕэл үөрэхтэн тирэнэн баар буолар. Холлор ити биһиэхэ чугаһатаатаабыт христианнар киэннэрэ үөрэхтэрэ Библия, ити били харыыта суох киирэ сатыыр исламнар киэннэрэ үөрэхтэрэ ким диэн ким диэн этэ хараан диэн. Онон ол ааран үөрэхпит көбөн таҕыста даҕаны биһи таҥара итэҕэлбитигэр дьиҥ киһи аймах аан бастаан булуммут итэҕэлигэр тиийэн кэлэбит. Уонна бэсиһинэн, бэсиһинэн итинниккэ тиийбит киһи, оҕо эрдэҕиттэн итинниккэ уһуйуллубут киһи таҥара төһө биэрэринэн харыыта суох оҕолонон киирэн барар. Тоҕо диэтэххэ, арай үөрэҕин биир киһи баар, ахсаан көдьүүскэ кубулуйар диэн. Болҕойон истибиккитигэр махтал. Махтал. Итэҕэл туһунан эттэххэ бу сахалар итэҕэллэрэ суох диир хайдара сыыһа буолуо. Бу итэҕэлбит биһиэнэ оннун була илик диэн этэр сөп буолуо. Наһаа элбэх ити дьөһүөлдьүттэр бааллар. Кундукуп үөрэҕэ, тэтэ Айыына үөрэҕэ, Тугундук Тэрис үөрэҕэ диэн. Ону Мандар Уус айыы итэҕэлэ айыы тыла, айыы тыла диэн сүрдээх улахан үлэ суруйбута, олоҥхолуу суруллубут. Оттон ханнык баҕарар дьүһүйдү эттэҕинэ ити биирэ этиллэр бөһүрүннээн ити улуу итэҕэллэр даҕаны холобура христианство буоллун, ислам буоллун, буддизм буолун үчүгэйгэ үөрэтэр буоллаҕа дии. Онно дьэ араастаан этии туойуу итэҕэл аайы баар Евангелие от Луки, Евангелие от ити Библияны араастаан тылбаастаан буоллаҕа дии. Исламҥа биир оннук суиттэр, сунниттэр, абалавиттэр игиннэн арахсаллар дии. Бэйэ-бэйэлэрин кытта кырдьыгын Биһи буоллаҕына дьэ бу Биибилийэбит да туохпут даҕаны оҥоһулла илигинэ да 5-6 өттүттэн мин этэрим сөп диэн мөккүөр баар ити. Ити наһаа туормастыы дии саныыбын. Хас биирдии киһи барыта бүтэһик билиилээх буола сатыыр. Итини олоххо киллэрэргэ олох бэйэтэ киллэрэр буоллаҕа. Ким даҕаны дьүһүйэн укаас таһааран ини туохтаабаккын. Сыыйа баайа дьэ үрдээх үчүгэй кэпсэтии бара турар ити үрдээх бэппаайтык ырытыһаллар, мөккүһэллэр. Биһи уонча сыллааҕыта Мандар Уус ыҥыран Байаҕа итэҕэл кэмпириэнсийэни ыыппыт нэдиэлэ курдук. Дээх элбэх кэпсэтиилэр, дьэ мөккүһүүлэр игин буолбуттара. Ити курдук онно буоллаҕына туох диэн быһаарбыппыт баҕабытын баҕанаабыт эппит быһаарбат буоллахпыт дии. Бу Итэҕэлгэ сыһыаннаах дьону, дьону мунньан итэҕэл сүрүн текстин да тугун да кинигэтин да Сүрүн торумун оҥорон. оҥорон баран оччо баран хаалыыта буолла. Бу дьэ араас хайысхаларга арахсыбакка сүнньэ биир буоллаҕа дии. Сүнньэ биир. Тенгрианство Оттон олох былыргы итэҕэл. Онно атын религияны кытта этиһэ-ииссэ барбакка киһи бэйэтин гиэнин анньан таһаарыан сөп буоллаҕа дии. Ону ити этэллэрэ итэҕэл сүнньүн була илигэ диэн этэллэрэ сөп. Онно да дьулуһуохтаах буоллахпыт дии. Биһиэхэ истээччи тэрийэр. Алло. Алло, истэбит. Ууран кэбистилэр. Мандар Уус философията. Бу туһунан биһиэнэ барыта отон биһиэнэ булуо да ити үгүс дьон өйдөбүлүгэр Мандар Уус ити оһуор мандар диэн буолар тимир тимири уһаары тимиринэн уһаныы ньымата онтон ону хөргүтүү моҕол ураһа ити эһиги түмэлги тигин диэн онтон философия диэн баар буолар хаамай бу биһиги кэнчээри чаппытыгар иитиэхтээх тиэрдиэхтээх Олох сөпкө этэҕин. Иннэ кини икки улахан үлэлээх. Арлук маспыт дьэлгэ сайдыахтын диэн күҥҥэ таххыбыта туһунан издание таххалык. Уна айыы тыла айыы айыы тыла айыы бу итэҕэлэ диэн ойуу тыла айыы тыла диэн Ол онно этэринэн кини дьэ бу олох итэҕэлгэ наһаа улахан суолтаны биэрэр. Тоҕо диэтэххинэ итэҕэллээх киһи, сарсыҥҥы итэҕэллээх киһи, бу оҥорон эрэр дьыалатыгар итэҕэллээх киһи, бу олорор үлэлиир дьыалатыгар дьэ баасыахтара дьыалатыгар диэн эмиэ итэҕэллээх, бэйэтэ итэҕэллээх буоллаҕына, бэйэтэ онно эрэллээх буоллаҕына дьоҥҥо тиэрдэр буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги Мандар Уус үөрэҕин ылынабыт. Кини биһи аныгы дьаранаабытын, өйдүү сылдьар өйбүтүн үчүгэй баатык долбуурга ууран этэн биэрэр. Ити үөрэҕи хайдах оҕолорго Дити баара. Итиннэ буоллар дьэ би араас хуоллары толкуйдуубут, билигин буолла ыччат бу телефон иһигэр киирэн хаалла. Ту биһи тоҕо телефон иһэргэ кинилэр телефон иһэ киирбэппитий. Ону кинилэр онно киириэххэйин диибин мин. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ олоҥхо туора улахан конференция буолан аастанна IT тикиҥҥэ ону өйдөөх үчүгэй баҕайы санаалар этилиннилэр. Бу аныгы ыччат өйдүүр форматынан, аныгы ыччат өйдүүр технологиятынан киирэммит туохтуохайын диэн. Би ыллыбыт даҕаны бу телефону мудьалбаппылаппыт дии. Би бу манна киирэммит араас билиҥҥи 3D, 4D технологиянан, анимациянан игин киирэммит бу эбэтэр мультфильмнэринэн игин көрдөхпүтүнэ онтон кыра дэҕиттэн көрөн бардаҕына үөрэнии буоллаҕа дии. Бу биһи буруйбу буолбатах бу телефон үскээбитэ. Олох бартан хаамыыта буоллаҕа дии. Онно сөптөбөйүөхтээхпит. Онуттан бу мэхэмэ баарар баҕам диэн бу Мандар Уус үөрэҕин научнайдык ырытыы, наука өттүнэн таһаарыы диэн. Ону бастакы хардыылар бааллар. Ол өссө били үнүр үрдээҕин эргии истибиттэр Олоҥхо института. Бу олоҥхо философията диэн. Бу саха философията. Бу саха өйүн сүмэтин уонна туох баар дьулуһуутун барытын көрдөрөр олоҥхо философията диэн. Ол онно биһи бу олоҥхо итиллиитэ диэн бөлүһүөктүү ойуулардаах. Ол ойууларын дьэ тарҕатар орук турар. Ити кинигэтин таһаарбыппыт туох диэн куйаары олоҕотун иһили сигинэн диэн онно виртуальная картина галерея аспыппыт онно киирэн дьэ көрөн бурдук оҕо чугаһатан ыраатыннаран өссө иһигэр 3D формат 4D формакка киирэн көрдөҕүнэ дьэ билиҥҥи киһи өйдөбүлүгэр сөп түбэһэр гына инник оҥоһуктары оҥорон уонна оннук ол нөҥүө быһаарар киһи бу саха өйүгэ-санаата тиийиэтэ Оннук эйинник туохтары ото куйаар хитиминэн тарҕанар ньымалары булан онно айтишниктар эмиэ цифровой технологияны үлэлиир дьоннор ону ылсыахтаахтар оҥоруохтаах туох баар текстын озвучкатын этэргэ музыкатын кытары барытын таҥан барытын оҥорон тарҕатар наһаа үчүгэй буолуо Төлөпүөн иһигэр киириэхпитин наада. Аҕыйах кнопканы баттаатынан аан дойду хайа баҕар муннугуттан онно киирэн Мандар суол бөлүһүктүү ойууларын көрдөххүнэ омос киһи диэбэт. Онтон бу иһигэр киирэн ырытан баран курдук хол тэҥнээн иҥин бардаххына үчүгэй баатыктаххын Өссө быһаарыылаах буллаҕына. Өссө быһаарыылаах буллаҕына. Лидия Петровна. Манна буолла мин маннык киһаныыбын. Холор бу 7 миллиард киһи олорор дииллэр дии сиргэ 8 миллиард буоллубутту. Хас биирдии киһини бу үөһээ үөһээҥҥилэр сүдү күүстэр айан бу сиргэ ыыттахтара дии. Ол аата хас биирдии киһи туох эрэ ис иһигэр туох эрэ уратылаах биир да хатыламмат киһи буоллаа дии. Ону буоллаанда тоҕо эрэ араас омуктар гынан ыыппыттар, ханна эрэ сиргэ араас туох били кэмҥэ ол аата биһиги саха буолан төрөөбүт буоллахпытына биһиги сахабыт бэйэбит уратыбыт тын нөҥүө бэйэбит төрөөбүт тылбытынан ийэ тылбытынан бэйэбит бу бүгүҥҥү олоххо туох баарын барытын махталынан ылыннахпытына, айыы санаанан ылыннахпытына эрэ хас биирдии киһи кыаҕа арыллар уонна очой инники эрэллээх буолар. Итэҕэл диэн оннук. Бу эн бу бэриллибит олоххо туох баарга барытыгар бу тулалыыр эйгэҕэр эн аттыгар баар киһи буоллун, үүнээйи буоллун, кыыл-сүөл буоллун, ханнык да омук буоллун, барытын хайдах баарынан ылыныахпытын наада. Биһи кими да уларыппаппыт, кимтэн да үөһээ да аллара да нымаахтык туттубакка, баары хайдах баарынан ылыныы уонна махталынан уонна тапталынан. Тапталынан олордохпутуна хас биирдии киһини суолталаан, омугу даҕаны суолталаатахпытына биһи дьоллоох буолабыт. Биһиги ол итэҕэлбит дии саныыбыт. Оччоҕуна биһиэхэ итинник ил-эйэ олохтонуо дии саныыбыт. Николай Иванович? Ити Мандар Уус үөрэҕин тарҕатарга биһи биир уолу билин толкуйдаан үлэлии сылдьабыт. Музейга мас ураһа диэн оҥорон эрэбит. Ол онно дьэ мандас үөрэҕин. Кини бу уһуннук муспут уйуута дьарҕаата үтүдүк тарҕана илик. Холобура оригинал быһыытынан көрө иликтэр. Ону үс курдуулаах буолуоҕа ол ураһа. Бастакы ураһатыгар курдуутугар аньыылар акалыы таҥастаах дьэ туруохтара. Үс көстүүмү оҥордубут. Иккис курдуутугар кини дьэ муспут бу оригиналларын уйууларын оригиналлара бэйэтэ уруһуйдаабыта. Оригиналы көрдөххүнэ бытын атын буолла, кинигэни буолда. Үһүс курдуутуур куполыгар дьонно билиҥҥи технологиянан дьэти олоҥхоһут иитиллиитэ диэн кини бөлүһүөктүү уйууларын көрдөрөн, кини бэйэтэ саҥаран, музыкалаан дьоччоҕуна бу үрдээх үчүгэй дьоҥҥо тиийимтиэ буолуо этэ. Ол инниттэн бу Саха көбүөр диэн компания баар. Ол көбүөр оҥорон билигин баҕалаахтарга атылыы сылдьар. Ол дьоннор холобур атыластахтарына ол үбэ мунньуллан дьэ ол ураһа тутуутугар барыахтаах. Ол онно кыттыгын диэн ыҥырабын. Онно те барыгытыгар эҥэрбит дьоҥҥо улахан махтал, хахалар баарбыт, баар буолуохпут. Вот мандар ууска тоҕо тардыһалларый дьоннор тоҕо диэтэр кини айыы санаалаах кими да араарбакка бу айыы санаанан салайтаран олорор кини курдук буолуохха дии саныыбын оччоҕуна биһиги арый даҕаны бу этэрбит да итэҕэлбит күүһүрүө махтал Сәп манан биһиги биэрбит түмүктэнэр эфиргэ көсүөххэ диэри.